kathaohmo ni, nung ang no asuh nini somoi yakphehma wo, nini basuh yakgra yaksi thanaima, aichu mari ra, phaing ni mai khebu sarui ma cháphai ou, sarui ni mai khebu hor ma cháphai ou khe man jo wo pho, ang no nung lamchaoh sao ye nini nouh wo, risaomo somoi, jo risaomo ni baoh wo nung no bari bari khe khakchangmo hambai yaphaih ou, nung le chini bkhrouh ni khum bkhrouh ni thao sei, bari khakchang ha, buskang wo tre nung bai malai chesta khe nai, khakchang ha mama no, ang khe video bo tre keha ang kautma sasima khe, boro chini nrao lai thanngnai aini video nuh khna. Abo video wo chini BPF ni president chini Assam hathe wo ni, NGO phaingnang thaoh, NGO kraoh thaoh, tuiphang skang thaoh hing ye tuinai BPF ni president mannang bromnang Pitaram Reang, Pitaram Nouhkham bung kautma samo rao no khna khna. Abo ni bukcha wo te thaiha thainoi Mizoram, Tripura, Assam khe tre zaga juda juda wo gboing gboing hathe wo tongnai rao no pho bung je bung simo sing, bung bini khaphang wo choungmo, bini khaphang ni kautma sakhouh khnarimo rao, bodei khe tonglaimai khe de hamnu, bor khe khemo de chánu hing ye bung pal saingkhruh phong ha, hing khe sikhruh rimo phong ha, bo kautma ba chá cháphi hing ye bini khaphang ni bkha no khusa ye kautma samo rao, abo rao pho no ang tini yo ro bo video ni deing yo no sa ye khnari nai. Ma khuiphi ye taoh khe bo chini Bru Assam hathe yo tongnai Bru People's Forum hing ye naima BPF ni president bromnang Pitaram Reang bung kautma samo, Assam, Mizoram, Tripura, Myanmar, Bangladesh je thing yo Bru tongnai rao baoh pho, kautma kaham, sikhruh yama, bung being thing yo kaukma ksaih rimo, bodei khe de chini jati no ba taohsa sihthungmai nu, lumthungmai nu, chungba jati bodei khe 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 de, bodei khe tang khe de, kau bahang nu draolaimai nu hingmo ma kautma rao bung sa ye khnarimo rao, nrao no video clip wo ang phnuh ye ri nai taoh wo. Hing khe aini channel no kathaoh ya ha ni nai tonglai di. Joto no aini channel nai tongmo ni baoh wo khakchang ha. Je bo chini aroi aroi yo hathe tongnai rao, chini Bru zaga gbangma sing hathe wo bo samsamo tongnai rao, boro ni bsing yo le mungha mungsu chini kaderamo de, akhe chini kluh thanngmo ma manoi no de, abo jama sikhouhmo rao le, chung bung being hathe no hamya san thanng ya, kaham no sanai, kaham no chung choungnai. Are hingphi pho chung buktui buktui zaga wo le chini, chung pho Assam hathe ni ching yo pho snung hoih lanma de tongphi ba phrung hoih lanma de tongphi hingmo ma kautma rao le, nini khaphang wo choungmo ma rao, simo ma rao le samo ha tong tong sot khe ye abo kautma no sisa. Bari bari khe khakchang ha, taoh nung bo sungmo ma kau jati manang ni problems, jati manang wo chung brekhe haba loih tong. Chini jati yo le brekhe sosalai phi nai hingmo ma kau rao no. Chung ha sing khe uklau bo paphung ha, buskang bo muhlau ha. Uklau paphung ha no naihe nai ha sing khe, chung le haba loihmo bai kluhmo bari bari khe chini jati manang wo se ong ye tong ou. Abo le brekhe ong mi hing khe ang aini khudro gyan bai aini sakkuthe yo ang choung ye maimo le bodei khe se mai ou. Chung kau baha, lam baha khe ongmai ya khe ong tongmo le chung sasak ni sorgo moito, bagra, tini Sibrai bo choungnangmo, hangrai bo waikhuinangmo. Chini Bru jati ni sung sung pri pri ni chini naithao bai mchang khe ye, Isor soyang, mtai ni pho mtai houhgra thaoh chini Sibrai bai hangrai brao waikhuinangmo. Abo kautma no se ang san choungnai. Khe chini Sibrai bai hangrai, tini amung hangrai ni tini yo, khna yo no chini hangrai ding, tito ni somoi. Chung je bo chini ksung sung pri pri no khathoinaima rao le miya ni ching se tito tisna pho thanngpai ha. Chini Assam hathe ni pho miya phuh wo gari thaiba thaidouh boro ni thanng ou, prai 100 150 ni aspas boro chung thanng ou. Abo dei khe thanng ye tini rao le tito tisna brao kalaipai ye tong khna. Khe abo dei khe chung mthoh gboing gboing, ba jati gboing gboing dei khe chung janja ni kalam se pai thanngmo, janja ni khathoimo no pho abo dei khe ongpai thanngmo ni panda wo se. Chini bo ksung waksung riti niti porompora, chini Bru jati ni indigenous tribal faith and culture. Bo no chung chini tongmung chámung kaimung no pau thanngmo ni baoh panda wo se chung abo no snam ye tuisa ye laruh nai nang ha le. Are hing ye chung gboing gboing dhormo no khathoimo bai yo, chung sasaoh ni dhormo, sasaoh ni niyom niti, abo no chung snam laruh ni choung yagmo bai se chung tini haba loih khna hima choung ou. Miya khe miya wo chung Unakoti yo ang titoka ni thanngja mi. Aboro ang nuhbi ou. Being ni jati se thanng ya aro wo brao ni mmul bai khe, brao ni mmung bai khe kaitoimo rao nuh ou. Aboro rao nuh ye bari khe dukho khe ma tong ou. Bo thanai, Barsa dagi yo pho chung tito tisna kani hing ye toima dong ro thanng ou. Aro pho being ni thanng ye naiphi nai mi. Chini ksung waksung ni ching yo chini khumphoi baruhma rao. Chini aboro wo, Among Gumti Nondima, chini broi youhma, are hing ye chung joto khathoi ye, aboro chung tito tisna thanng ou. Bo se aboro thanng ye naiphi nai ha sing khe, being baro jati barki halam se jan jan ni mmul bai khe being soi ye, hloung kaitoimo rao nuh ou. Abo dei rao no nuh ye bari khe bkha sa ye, bkha wo muhtoi krai ye ma tong ou. Khe chung bodei khe khasiya khe ong ye chung kakro laipai ye jan jan ni lama dei khe chung jan jan khathoimo lama dei khe hingpai tong thing yo. Chini abo ksung waksung ching yo chini mmul, chini itihas, chini kraing kaukma. Abo no chung pao ye thanngmo ni tate yo, aboro chung abo dei khe mukmoih kautma ba mukmoih chini hloungkai laruh nai pho nang khna dou hing pho chung chung salamai ya. Moito kroi khe mo ni tate yo se tini chini haphaih gboing gboing yo tongnai rao, chini Bru jati ni baoh panda le haphaih hakseh khe phai ni buskang muhla ho wo le ong naima tongmo na dou, are hing ma chung ou. Being khe bo le haphaih tanai ruh, tanai ruh, being khe bo le haphaih sih ruh, sih ruh. Jan jan ni mmung khe ruh, khe ruh khe baro jati barki halam taoh wo le onglai tongmo ni somoi sei. Bo somoi bai jo wo chung jodi se khasiya ha sing khe, phainai buskang muhla ho wo le chung le jati yo hoksom khe ye sakthang wo hor hong mani somoi bai jo gbang baluh ya chung no souhphai nai ha. Are ong ba ye, mma-mpha takhumkhu jati masa kulbungso rao no pho ang bo kautma se makchaih ou. Bo laipai thanngnai 15 November 2022 ni ching yo Pradhan Mantri Narendra Modi Montri Mondol wo bung je Jonojati Gourav Divos kongthai bara rao no pho khakhomthai ding bar palao naima are ye keha bung khusamo tong ou. Son 2022 ni ching yo chung continue chini Bru jati ni baoh panda wo sengrak rekchaoh bai reksom. Ang khe chini rtom pusla ti, chini thaiwa ha, abo dei khe chini sengrak rao ni chini bangma, chini mukmoih kautma no pho chung taoh wo snam tuisa ye, chini rekchaoh bai reksom no pho chini photo rao snam pai ye, chung taoh wo bosi boi yo chung abo dei khe ye tala ha thih chung abo November mase wo, abo chini rekchaoh bai reksom ni sahka wo chung awareness khe ou, para para haphaih haphaih berai ye chini Bru jati ksung ksung pri pri, chung le jati kchu sei, jati steh ya. Bru raja 360 raja man sing yo, khrouh rzangnoi, khrouh kurbroi, khrouh kenoima chini Bru raja sroh, are ye se chung le si ya nai. Abo ni khui yo se tre pho chini le singrak tong ou. Bo rekchaoh bai reksom. Brao se abo Marbari ama mainouhma hing ye taoh Matabari hing ye being hing timo. Ake phuh le chini le hakchar tongnaima, amo songrongma thi. Bung no se chung le, are hing se chung le puselai ou. Abo no Arakan no bai je somoi seih tinang thanng pho chini Bru rekchaoh bai reksom singrak brao se Maharaja Doinno Manikya ni amol wo abo Arakan rao no mchem ye, abo no chini bo among mainouhma no uchih bo Udaipur chini taoh Matabari hingmo wo tuibi ye kaiphainai brao se. Abo dei khe Tripura ni general, Tripura ni sengrak, senapoti, rekchaoh bai reksom, Bru jati ni mukmoih, Bru jati ni baoh panda wo le khakhomthaima keha se. Omo dei Bru jati yo chung abo no snam ye tuisa ye, taoh wo le prai sikhouhruh sikhouhruh khe no government rao pho no ong ye tong ha. Ang khe chini Bru Rotonmoni Reang, purbe phuh wo Gusaing khe ye Tripura wo Swadeshi Andolon wo pho bung ong tongnai. Abo dei khe chung India hatheh wo si yag ou, Subhas Chandra Bosu ni, Subhas Chandra Bosu, bung je somoi yo andolon khe tong phuh ni somoi yo bung bai pho krung yag, are hing ye se India government prai 13 14 khan brao ni researcher rao phai ye, research khe phai ye, abo Rotonmoni Reang no pho chini Assam hatheh ni Amrit Udyan hingma Guwahati yo chini Assam ni Mukhyamantri Doctor Himanta Biswa Sarma ni sahka proud khe birat gorbito khe ma sa ou, khakhom khe ma sa ou, je bung Bru jati ni mukmoih no keha Reang bidrohi neta Rotonmoni Reang, are hing ye bung aro statue Assam ni Guwahati ni Amrit Udyan wo bung taoh wo statue banao ye toimo tong ou. Aro abo dei ma rao no nuh ye pho chung Bru jati rao pho khaphang sra ye. Ta khe taoh wo chung baro jati, barki halam rao bekhe jati no snam ye tuisa ni hing tong, abo dei khe chini Bru jati ni baoh panda wo pho, bodei khe rekchaoh bai reksom ni statue rao no chung chini haphaih boi yo chung kaila ruhmai ha sing khe, abo bai se chini Bru jati no sini nai are hing ye ano ma chung ou. Are ong bai ye joto no kau kchaih mchumo le chung abo gboing gboing dormo no se chung khathoi tong pho, chini chung ksung waksung chini mukmoih kautma, khakhom khe onma kautma, abo bai ye khe chini jati ni mukmoih kautma no drao ri ye chung no haphaih no le tani ye chung laruhmai ya ong nai. Are ong bai ye joto takhu mkhu, takhu sromoi, takhu sari rao no Bru People's Forum Assam ni mmung bai nrao brao joto no hambai yaphaih ye bo kautma se nrao no le makchaih ja ou. Khakchang ha. Khe khna khna, chini sudu bo chini Assam hathe tongnai rao ya, Mizoram, Tripura tongnai rao no pho chung Bru ongmo deing yo bung bkha baoh hing ye, bini simo rungmo ni jora wo, bung nuhphaimo siphaimo ni jora wo, je abo sanaima de, sisouh yang tongmo ma de ong ha, nijer simi rungmi hingmo ni kau ya, abo dei khe ye o thannglai nma, hinglai nma hingmo ma rao, jati ongmo dei, maya ongmo dei, bahai ongmo dei, maya baoh hing ye kautma rao thaiha thainoi chini boro chung ha aroi, hathe aroi yo tongnai rao no pho janja ni chung kautma kaham ar khe ye, bodei rao wo pho rikhruhlai ye, bodei video ni dei rao pho kau rikhruh ye, sa hingkhruh ye, brao nuhsaomo ong khe, bo kau kchehmo rao, bo hamyama ong nai ya, akhe kau kti lalaimo kau se ong nai hing ye brao nuhsao khe, chung nma hing ye bung kau kaham rao pho kchaih ha. Akhe chini Assam ni hathe ni joto suh chung, chung birman klái tongmo, chini joto suh hamya chaya ong tongmo ma rao bini mkhu dei srai srai khe chung khnalai ha. Hing khe taoh wo le video kathaoh nma khaoh bai thanngnai ha. Khe joto khakchang ha, khe mama nung no kathaohmo ni, nung ang no asuh nini somoi yakphehma wo, nini basuh yakgra yaksi thanaima, aichu mari ra, phaing ni mai khebu sarui ma cháphai ou, sarui ni mai khebu hor ma cháphai ou khe man jo wo pho, ang no nung lam chaohsao ye nini nouh wo risaomo somoi, jo risaomo ni baoh wo nung no bari bari khe khakchangmo hambai yaphaih ou, nung le chini bkhrouh ni khum bkhrouh ni thao sei, bari khakchang ha, buskang wo tre nung bai malai chesta khe nai, khakchang ha mama no, aini channel wo phaimo ni baoh wo.